Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 18 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingya Freedom Fighter ARSA r mukabela zalem bagi dháiyor moutor luksán. Europe Union Swidenor hókumotor boithók Rohingyar mabela hól goríbar modot. Mok hátiyar dóijje dháiyor hámla, Mongdó cóorot Rohingyar mout, Mongdóre kobza gorí loibar kucícor. Amerikanor hókumotor razir bot Israel Hamasor larái bon goríbar. Japan Kambodiyar modot Bormar mabela hól goríbar kucíc. Myanmar militari Cainar toiyari Bormar NUG re hóram macor dhái elan goríbar kucíc. Bangladecor faní banot decóittar moutor luksán. Myanmar Arkan State or bútottún Rohingya torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Freedom Fighter ARSA hoóde dhái ibá de Arkan State Mongdó cóoror bútore bekusúr Rohingya ókkolóre héndilla zalem bagi dháiyor torfóttun larái gorí Rohingyar uore luksán ókkol gorí aiyé dé ítarar loiyóna larái mukabelar modé Rohingyar Freedom Fighter or torfóttun kessú zohómor gáli óileyo zalem bagi dhái de hókumotor dháiyor torfóttun becá-becí moutor de héndilla luksán ókkol ói aiccé buli Freedom Fighter or riport mutafek zana giyé. Arkan State Mongdó cóoror bútore Mok hátiyar dóijje dhái de militarir torfóttun becá-becí bekusúr Rohingyare target gorí zulum gorí farattún nelai didde yián bicí oboddacor mukabela ókkol gorá forer buli Mongdór bútottún Freedom Fighter de Rohingyar torfóttun ferecanir sáte elan goijjé. Zalem bagi dhái ókkolóre mumbikká Freedom Fighter ARSA r torfóttun lagatar modé mukabela gorí hámla gorí zaibo buli hoiyé. Yián óiye dé ARSA Freedom Fighter riport. Europe Union or President Mrs Leyen or hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mr Charles de Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina loiyóna boithókot mocora goijjé dé ibát Rohingya refugee ól Bangladecór kemor bútore de Arkan State or bútore asé dé héndilla Rohingya ókkolóre modot gorí zaibolla de Rohingyar mabelaré cántir torof hól goríbolla buli Europe Union or torfóttun modot gorí zaibolla aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna Swidenor hókumotor ambassador Bangladecót asé dé híbar torfóttun Rohingya refugee lla buli Swidenor thiañ 5 millionor uore foijjonto héndilla Rohingya ókkolé hána fina de héndilla sáf salon randi fare de héndilla tel ókkolor uore de zorurot lage de héndilla Rohingyar fuain de kamiyabit foóñse de héndilla sis ókkol IOM de UNHCR de Swidenor torfóttun modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna Europe Union or torfóttun Rohingya side or torfóttun hámicá modot gorí zaibar asé buli PM Sheikh Hasina loi mocora goijjé dé héçe elan goijjé. Yián óiye dé Sweden EU riport. Myanmar Arkan State Mongdó cóoror Cuizaloti cúru gorí oinno Rohingyar fara ókkolor modé militari de Mok hátiyar dóijje dé dháiyor laráir dormiyanor modé militari de Mok hátiyar dóijje dháiyor torfóttun háwai jahás de drone loi hámla gorónor zoriya dazon hañsé foijjonto Rohingya gáli óiyena fañs zonor uore foijjonto Rohingyar mout óiye buli Mongdór bútottún Arkan Times or modé ferecanir sáte riport goijjé. Mok hátiyar dóijje dé dhái e torfóttun Mongdó cóoror Nakaka 9 hoóde theróm híyanoré aziya dinor modé kobza gorí Nakaka 5 hoóde theróm híyanor modé yó ehón larái becá-becí soler dé íbar modé Mok hátiyar dóijje dé dháiye Nakaka 9 theromoré hámla gorí kobza goijjé dé íbar modé 300 or uore foijjonto militarir mout óiyena becá-becí militari ókkolor saman ókkol kobza gorí loi faijjé dé híyanor fúañtiyóna Mok hátiyar dóijje dé dháiye tinnán cóoror bútore hámla goijjé dé éçe bútore Tentui hoóde cóor híyanor háwai jahásor mathoror de héndilla e hoóde cóor híyanor modé yó militari ókkolor gáñthire loiyóna 400 or uore foijjonto Tentui de e modé militari mout óiye buli Mok hátiyar dóijje dé dháiyor hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Mongdór bútore becá-becí militari ókkolor mout de héndilla militari ókkol larái no fariyóna fissá zar goijjé dé héndilla becá-becí asé buli Arkan Times or modé Mongdór bútottún riport goijjé dé asé. Yián óiye dé Mongdó Myanmar riport. Folostin Gaza Hamas de Israel loiyóne loraire tíya gorái zaibolla buli Amerikanor President Joe Bidenor hókumotor hottún aros goijjé de híyanore duni dhaáiye razi robot óiye de héndilla hálot loiyóne Amerikar President de Ijiptor President Sisittor hottún mabala yíanore razi robotor sáñte de zabinor uore habosonna loiyóne mumikká ham gorí zaibor asé buli yó duni dhaáittor hottún elan goijjé. Héndilla Israel Hamasor bútore lorai solodde hálotor zoriya héndilla Hamasottor hottún dóri loi gilgói de Israelor manúic ínottún becá becí biyaramot de héndilla burá manúic ókkol asé de hítarare zoldi eri dibolla de héndilla Folostinor manúic ókkol ziyólor bútore bon asé de híinore yó eri dibolla buli falda faldi gorí mumikká habosonnar uore ham gorí zaibo de híyanor fúañti Israelottor hottú yó mumikká loraire tíya goráibolla buli toiyarit loiyé buli yó hoiyé. Mumikká ehónor thaimor modé habosonnar uore mozbutor sáñte beggúnore eri dibolla de mumikká decór bútore manúic ókkol mari félai de héndilla mabala inor uore yó mumikká Amerikanottor hottú diyan diyóne Folostinor Gaza saidottor hottún modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Japanor hókumotor Prime Minister Kishidar hókumotor Foreign Minister Mrs Kamikawa de Cambodiar hókumotor Deputy Foreign Minister Mr Sophea loiyóre mocora goijjé de ibar modé tinnán decór uore mocora gorí zaibo de ér bútore Myanmar, Uttor Korea, Ukrainor mabalare yó hól goríbolla mocora goijjé de híyanor fúañti Myanmar NUGr hókumote de Japanor hókumot loiyóne mocora gorí Bormar bútore democracy boni aibólla de Bormar NUGr hókumotore kanuni mani loibolla buli Japanor hókumotore aros goijjé de yíanor fúañti Bormar bútore soledde lorai de barabari zoriya decóttar uore luksán ókkol din bodin fori aiyé de héndilla mabalare Cambodiar hókumot loiyóne Japan loi mili mocora gorí zaibor asé de híyanor fúañti héndilla military councilottor hottún decóttar uore zulum ókkol gorí aiyé de héndilla mabalar uore de Aung San Suu Kyi re bon gorí raikké de hítarar loi dola óibolla buli onlainor zoriya Cambodia de Japanor hókumottor hottún aros goijjíl de accíl. Ehónor thaimor modé Bormar hálotore duni decóttor hottún mili hól gorí zaibolla razi robot goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de Japan report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor dhaáiye de China President Jinping de Russia President Putin or hókumot loiyóne becá becí taallukot rakíyóne Bormar bútore military help, democracy sóiya hátiyar dóijje de NUG, CRPH, PDF ore mumikká duniyair nozoror muúntu hóram maincór dhaái buli hoi elan gorí zaibolla buli China loi, Russia loi, Bormar military loi elan goríbolla kucíc goríle yó mumikká mabala híyan kamiyabir torof no foóñsedde hálot loiyóne mumikká NUG de CRPH hóde ibare hóram maincór dhaái elan gorí faredde óile, duniyair muúntu gosí loi faredde óile military ye hom thaimor bútore hítarare hótom gorí zaibolla toiyarit loibolla kucíc goríle yó héndilla military torfóttun atarafo dece de, UN de, ASEAN de, international de, European Union re din bodin ciçí ókkol foóñsadde héçe bútore NUG, CRPH, PDF hóde ibá hóram maincór dhaái buli hoi mani loibolla aros goríle yó ehónor thaimor modé military chief Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 or modé October or modé decór razar president or vote goríbolla kucíc gorédde ibar modé KNU r military commander in chief or torfóttun vote ibar modé cámil no óibolla de military torfóttun dure tákibolla buli KNU r torfóttun decóttare húciyari diyé. Yián óiye de military report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí héndilla cóor ókkolor bútore faní banor zoriya ancto zon foijjonto decóttar moot óiyona 20 lákor uore foijjonto manúic ókkolore musibotottú lariyóna oinno zaga ókkolor modé loiza foijjé buliyó Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Health Ministry torfóttun elan goijjé. Héndilla faní banor zoriya luksán óiye de cóor ínor nam dóijje de Islampur, Jamalpur, Milandaha, Dewanganj, héndilla aró becá-becí zaga ókkolor modde yó luksan foóñsedde yíanor fúañti. Faní banor zoriya 5 lákor uore foijjonto maincólla insaniyotor modotor becá-becí zoruri buli yó Bangladecór hókumottor hottún elan goijjé dé yíanor fúañti. Bangladec hoóde yían gura ar doriya sáidodde becá-becí gorifor hálotor modde asé dé héndilla zagar modde becá-becí din bodin faní edde tuwán edde héndilla borosát loi mukabela ókkol gorá foredde yíanor modde. Duniyai torfóttu diyan dibolla de Bangladecór bútore fanír zoriya luksan ókkol ói aiyédde yíanot bicí muckilotor mukabela ókkol gorá forer buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.